Hey, dit es Apostel John hia von dän Harn sien Hus. Hey, ekj well die enloden, met ons toop 21 Doag fausten un bäden. Wanea fangt et aun? Morjen, dän 10. Januar 2025, bat dän 31. Januar. So, ekj sie soo excited fa dit, wiels ekj weet, daut hia waut Goodet rutkomt. Wie haben daut en Harn sien Hus, haben wie aul bekaunt jemoakt en de Kjoakj, oba sent mearere Mol de latste poa Mol, wan wie dit jedonen haben, sent Menschen von aundre Lenda, haben uk met ons toop jefaust un daut es een groota Säajen. Un wan du eena von dee best, komm nenn, wie woaren toop gonen, wie woaren derchfieren. Wan du noch kjeenmol hast jefaust, well ekj die enloden, komm nenn. Komm nenn un sie een Poat von dit. Un wie woaren kjikjen, woo Himmel woat volla woaren. Volla, volla, volla. Wie woaren kjikjen, waut wie kjennen doonen, om Gott sien Rikj to buen opp dise Ieed. Un daut daut woat een Unjascheet moaken. Un een Step von daut es, daut es fausten un bäden. Waut es fausten un bäden? Waut ekj saj, waut fausten es un wuarom wie aus Christen daut sellen, aus Kjoakj, wuarom wie daut doonen, emma wada 21 Doag Aunfangsjoa. Eent, waut et es, wie wellen ons deemootjen ver Gott. Un eent, woo wie ons kjennen deemootjen, daut es dit: nich ekj doo läwen, oba Jesus en mie läwen. Un daut näakjste, waut deemootich es, daut es, ekj sie schwak, oba en am sie ekj stoakj. Okay, woo du daut erwoaren deist, daut du schwak best, sea kaust du daut feelen, wan du nich äten deist. Un wan du fausten deist, un wan du die aufsajen deist, Dinja. Some von junt woaren sikj veleicht nich aules aufsajen, oba weetst du waut, daut es tweschen die un Gott. Wan du deist bloos eene Moltiet een Dach, du deist Daniel Fast, du deist bloos Jreens un du deist Frucht, weetst du waut, aules waut du deist, entscheid die bloos waut du deist, daut woascht du met een gaunzet Hoat doonen, un daut woascht du doonen, un du woascht die hanjäwen ver Gott. Dit woascht du nich wäajen Menschen doonen, oba du woascht die hanjäwen ver Gott un du woascht sajen: Mien Kjarpa woat dolla aufstoawen, soo woat Gott sien Jeist kaun mea en mie bennen rejieren. Un wan dee woat kjennen, dan woa wie soo denkjen aus hee, wäajen daut sajcht, wie haben daut Denkjen von am en 2. Korinta. Un dan sajcht daut, wie woaren en Johanes 14 sajcht daut, wie woaren daut doonen, waut hee woat doonen. Oba dan sajcht daut en 1. Johanes, sajcht daut uk, wie woaren gonen, soo aus hee jinkj. Un weetst du, wan wie daut wellen aula doonen, dan mott somwaut en ons passieren, daut ons oolet Denkjen woat aufstoawen. Un eent, waut daut kaun, daut es derch Fausten un Bäden. Un doawäajen well wie junt enloden. Wie aus Kjoakj wellen daut doonen. Dee woaren, ekj weet nich, wäa aula woat, oba dee waut daut doonen, lot mie dit sajen, dee woaren lota wada bloos een Säajen haben. Daut es emma wada. Gott es een Gott von Säajen un dee woat aules jäwen, wan wie daut bloos woaren loten. Un välmol sent wie doa bloos em Stich. Derch Fausten un Bäden kjenn wie to Sied gonen. Amen. So, waut ekj hia well doonen, ekj well seenen een poa Videos de Wäakj opptomoaken. Dit Mol, wan wie derch Fausten un Bäden gonen, wie woaren kjikjen, waut de Bibel rät von Fausten un Bäden, sell wie fausten un bäden, wuarom sell wie fausten, wuarom sell wie nich fausten un bäden. Un dan woa wie lieren, un dan woa wie bloos kjennen bosich verwoats gonen un kjikjen, woo wie kjennen wieda mootich Gott sien Rikj buen toop. Amen. So, un ekj well die bloos sajen, een poa Dinja, waut ekj hia bloos noch sajen, ea wie opphieren, no. Doo nich fausten bloos wäajen du west denna woaren, ooda faust nich wäajen du sajchst, oh, ekj mott fausten, wäajen jana deit fausten, nu mott ekj uk fausten, wan daut nich, dan woa ekj mie schuldich feelen. Un doo nich fausten toom aunjeseenen sennen. Dise Dinja hab bloos aula to Sied. Wuarom well wie fausten? Wäajen wie deemootich sent. Amen. Un daut wie emma dolla, wie sent humble ons ver Gott. Wie deemootjen unja am siene groote Haunt un woaren kjikjen, waut hee derch die un mie woat doonen. So, lot et scheen gonen un wie kjikjen verwoats, waut Gott woat doonen. Wan du met ons toop gonen deist, lot ons wellich weeten, daut wie daut weeten doonen, un waut, daut wie kjennen bäden fa junt. Un daut es waut ekj hia en soo well, dise 21 Doag. Ekj hab een poa Dinja entscheiden, ekj well mea bäden. Ekj well mea bäden, ekj well mea Jemeenschoft haben met Gott, ekj well weinja aun mien Phone sennen, ekj hab een poa Dinja mie aufjesajcht, un nich äten un drinkjen, un bloos drinkjen, jo, oba nich äten, un bloos kjikjen, waut Gott woat doonen. Weetst du waut? Un ekj weet nich, waut een Säajen sennen. Oba waut brukt daut? Daut brukt oppjäwen, un daut brukt bloos derchfieren. Un wan wie daut derchjefieet haben, dan es daut een gooda Charakta, een gooda Charakta, waut Gott kaun brucken opp dise Ieed. Em Nomen von Jesus. Lot et scheen gonen, Gott sie met junt.